buhatin. Taga-alien guys. Taong Mars. Putang ina mo, ang lakas mo talaga, idol. Dagsan, 200 kilos. Isa pa. Ayan, binuhat ulit oh. Putik na yan. O, pandarin mo na. Okay, pandarin nyo dyan. Pandarin nyo. Wala magpapaandar eh. Hindi. Oh, okay na. Ang lakas na, idol guys. Taga-ibang Mars yan. Planetang Mars. Nabali mo na. Subukan natin buhatin. Taga-alien guys. Taong Mars. Putang ina mo, ang lakas mo talaga, idol. Dagsan, 200 kilos. Isa pa. Ayan, binuhat ulit oh. Putik na yan. O, pandarin mo na. Okay, pandarin nyo dyan. Pandarin nyo. Wala magpapaandar eh. Hindi. Oh, okay na. Ang lakas na, idol guys. Taga-ibang Mars yan. Planetang Mars. Subukan natin buhatin. Taga-alien guys. Taong Mars. Putang ina mo, ang lakas mo talaga, idol. Dagsan, 200 kilos. Isa pa. Ayan, binuhat ulit oh. Putik na yan. O, pandarin mo na. Okay, pandarin nyo dyan. Pandarin nyo. Wala magpapaandar eh. Hindi. Oh, okay na. Ang lakas na, idol guys. Taga-ibang Mars yan. Planetang Mars. Nabali mo na. Pindot ko kaayam. Nung.